ras i'r bêl. Jayden Major sy'n cyrraedd na gynta. Mae Jack Hindle yn disgwyl croesiad. Major yn mynd I hun! Rhediad da gan Jayden Major cyn chwaraewr Burnley yn ei chrymanu ddi tuag at gôl. Ychydig dros y bar. Bas Lac unwaith eto. Ddim yn cyrraedd y nod, ond gwaith da gan Abruzesi. Abruzesi, rhediad da gan y cefn o parhau fynd. A Millicwr Cosby, rhaid bod hwnna yn drosedd. David Morgan yn dweud na. Mae Jamie Veal dros y gic rydd yma. Mae Jenkins I fyny o'r cefn. Mewn mae'n mynd, a rhywfaint o ansicrwydd, ac mae mewn, a Dylan Rees y capten sydd I chael hi. Fe nath ymateb gynta, y gic rydd gan Jamie Veal yn achosi pob math o drafferthion yn amddiffyn y Fflint. Dylan Rees yn curo Allen yn y gôl. Chwarae llawer mwy pwrpasol, mwy o hyder nawr yn chwarae yr adar gleision ers y gôl. Sodliad hyfryd at Davies. Davies yn croesi ar y cyffyrddiad cynta! A'r peniad gan Fawcett ychydig heibio'r postyn. Mewn at Fawcett. Abruzesi eto llawn hyder. Bas mewn at Jamie Veal. Veal nôl at Abruzesi. Yr ergyd yn syth at Harry Allen. Mantais taldra amlwg gan y Fflint. Carroll ar gic gornel at y postyn pella. Mae Zach Jones wedi methu hi. Mae Wilson yn penio'n glir. A mae Hwlffordd yn ffodus I ddianc. Am y tro cynta prynhawn mae Zach Jones yn dod amdani ond yn methu chasglu ddi. Tren bach y Fflint yn disgwyl y croesiad. Mewn mae'n dod. Beaumont Broadhead! Ac mae'r sgôr yn gyfartal. Bobby Beaumont Broadhead yn sgorio'i gôl gynta o'r tymor. Y gic gornel at y postyn pella, neb yn agos ato fe, mae'n penio lawr, heibio I Zach Jones. Gwaith da gan Dylan Rees I ryddhau Abruzesi, ras rhwng Abruzesi a Hindle. Ond Abruzesi yn ennill y ras, a dyma'r cyfle yn dod I Jamie Veal ar arbediad yn un arbennig o dda gan Harry Allen. Croesiad Abruzesi ar y cyffyrddiad cynta. Oedd hi ar darget, ond Harry Allen yn arbed yn dda. Jamie Veal yn gyfrifol am y ciciau gosod, ond tro hwn mae'n Jazz Richards at Abruzesi ar ei dro'r chwith! Modfeddi heibio'r postyn. Rhys Abruzesi yn derbyn y bêl, un cyffyrddiad, un peth ar ei feddwl taran o ergyd, ond ychydig heibio'r postyn, ac mi oedd yn y dacl hwyr ar Abruzesi. Y gic rydd i'r Fflint. Cyfle I gipio'r pwyntiau. Mae Zach Jones yn dod amdani ac yn dyrnu'n effeithiol. Nôl gan Harrison. Os na gam sefyll yn erbyn Acpro. Nawys wir, nôl i'r canol. Y pennau mynd I fyny ac yna dros y bar gan Brindley Pegram. Acpro yn adennill y meddiant yn croesi i'r canol. Oedd e fel petai yr amddiffynwr dros Brandon Diaw. Oedd e yn troseddu nawedd, medde David Morgan, a peniad Pegram dros y trawst.